Hello guys, welcome back to another video. Thip tadi tango. Tuni ahi votot kul kasem ban hon chu kasem chai hon ta in na na in na. Ajeh chu go hung ju ji ma le kachang sem a katoh tabang ahi jeh a chu kaloinu ma. Ipi ti sei di ham, achate ni toh akisuboi kit le na, akisaboi kit le. Ikithopi di umlou ma le, nin kasei khel lou le, nikhat le keh ho hi kalah a di hin na. Chi sem na. Len nong len tho hin, amanchah ho ma ga lhom kit. Abang loi chu kan vetsah diu hin. Seida phot ute. Henge video chu ga kap lou thei, kakap nom behseh talou hijongle chun, ipi ham, thil khat video kaloinu na sem jeh a chu ga sem ban chu na. Akichai chan chu ga kap lou ding jong chu nom thei kasah lou jeh a chu tua hi kasem chai hon tan, ipi le nan vetsah u nge a. Let's go. Tan tan. Ban ban a sa nge. Chi akot dinga kaga sem a go ipi ipi kaga thap khom ham. Ai ti kasu hin na. Chulai le kan. Cha teng toh kikan hin. Lai le votot an. Votot an kakoi hon a. Khai le na lu na te, na lu na te. Votot house tour bol tau te, votot house tour. Go mal hi phin hin na, hijongle kan kap tho tho de. Okay. Khai na lut tau te. Chulai hi step kalai in tin. Cha tho ji ji na chu. Go jong ha ju che che kine ka den. Chulai na. Che bu di wai tan. Chulai ka votot ho gilkel thim u tai. Yo, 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 yo. Kipost vo, kipost vo. Chulai ho la tui khat ka do pia, bana lai jong hi tui. Chulai jong hi tui, chule an ne na ho ya. Chai bo in na, lai ka fit pi. Am bo hong hi lui ngen ka mo ja ja hin na. Upai um lou. Ai thei ham ham a kimo bo bo le ngai tai. Ai chi ga ve lou chun tai. Ka ban get get na. Tho he pon ka mo ja ja hi tan na. Ei pia noi langa pang na na de tira na. Ong. Ei ti vanga hi has goju to nal to phat lut thoi bo ve chin kibol chu. Tula goju to as. Chai tan, chulai la hi le, ka loinun be na tu na ho chu, mo hon to, be ho ne o to as. Vahing kilha doh bang jeng he nopsah thei dan dan chu. Choi bo in na. Thupi behseh ong choi poi. Kei votot hi. Thing thing a sei ding a hoi ta na. An nong tui tui ka pi, chuma bana, a tui ho hung net na la ka khial pi pai pai hin, hitabang a hi koiman votot a bol lou be, a bol behseh dong ka tahsan poi na. Ajeh na chu tem khan a jo phat nung i phat le kei a nung kicho diu. Thing set set, fresh thet thet. Tui ta na. Lung lhai sel a ne, na ne thei diu he. Lung op kai na um lou de na. Gil gil thei u tai ta. Ya, ya. Okay, okay. Okay, okay. Bu khung pi diu ai tai. Chuai bo in. Pil ana kha kit nu te. A lui pa nan vetsah nge ka phit na pa. Chulai in na lui pa chu. Tai gu hong. Ka la doh gam hon tan. Suh vang ka suh theng man hon hi lai in. Chulai, lai ka a sia hi kana vah hi na. Start le in to kinai behseh to hi le. A neo to hi le to a ho, ka votot ma. A hung let thim phat na chu. A kul ka khial pi ai tan. Ta ho nom sa mo mo ngai te. Ei, goju toh, gochin toh, bol a bol ding ngen ngen hi nalai. Achilai jong ho get di kati na. Bol a bol ding ngen. Chuhin, pila insung na veu te, kaloinu na veu te. Kaloinu le kachate na veu te. Pi bol ham. Tunia chu me kala hon hin na, in kahung lhun a chu. In kahung lhun a chu video kan bol pai ahi. Phat kinei mo ji behseh a, chi tomato hi a, alu hi a. This is piyaz. Chule kaloinu in be toh. Okay. Alu. Alu. Thim thei jeng. Light hat mo ran dan chu. Chujongle. Chin na, ajo ka vetsah na chu, get ding ngen ngen kati na chu lai hu, ajeh chu lai pen ho kiget lou ahile. Mi sei thei lou gucha, mengcha, uicha kiti hoi tam in tin na, hoilai lai mun jong le, het soh kei diu. Lan bo ho lai kana get pen um chu ka la doh ka ban i khat ka mei tan na, abu a dinga. Okay. Tua hin chomkhat na kihou le mo te na. Chan chu, botot kul kan vetsah u chu hin tin. Comment in nan sei jiuvin. Na chapa chu asam tanpi uvin, fresh thet thet in umsah uvin nan ti jiuvin na. Ahilou lai jong chu ihi diu hin tin. Ka chapa hi kum 3 phat le sam ka tanpi got hin na. Ajeh chu, keiho chondan ti dam custom dungjui a chu kum 3 chan, pasal hi a le hoipi di kiti jeh a chu ka hoipi ahin. Tu hung hung ding date ijat ta? June date 1. Hin na. Tu hung hung ding. June date 1 ahi, date 1. June date 1 chu Hebrew calendar a June date 1 hi a. Roman calendar a chu eiho het thei ding English calendar a hi 20. June date 20 a, tu chung hi date 16 chu na. 16. Busy ni, na lung. Chi phat le chu kan tan da, tu hung hung ding date 16 le. Birthday, kum 3 lhing ding ahi tan, asam hung kan tan diu. Parlour hung kan pui diu, sa. Neh khom hung, sum ka nei uva le, neh khom hung kan bol mai thei u na. Chong chu video kan kap ding hin tin. Hung nop ma, hung nop din. Pi la ka chapa khat ve sa kit nge. Fresh thet thet in koi uvin ati. Asam hi kum 3 lhing ding ta khang ka sa lou bon hin na kei. Nang vo lou di. Nang ve te boy. Nang ve o kha ve. Aneopa kum 3 chan hoipi kit ding. Ka chapa hi neopa kum 1 val pan pan toh ahi. U te kicham ham boy. Tuesday, ahung lhung ding Tuesday ta sa. Hapta kit na. Hapta kit hung lhung ding Tuesday hu ahi tai. Nge chi chan chu video ga sem thei mo a. Ka botot kul sem ban hon chu kan vetsah mong mong in na. Hin kap lou ding kati le nom thei ka sa lou jeh a chu kan kap hin tin ipi le thupi ve pon. Bula pan a choi chan in veo chunga kipa thu kan sei in. Chule. Koi tabang ka video a hung lut tha nom uva ahile chun, ka channel a hung lut tha nom uva le. Okay, tua hin, pi le video chu na nga tau ti ong. Na bon uvin, mangpha u te.